Шупашкарта пурӑнакан Данил Леонидов та тӗнче ӑмӑртӑвӗнче палӑрнӑ. 11 ҫулти арҫын ача Болгарире шашкӑлла выляса тӗнче чемпионӗн ятне ҫӗнсе илнӗ. Ыттисемпе танлаштарсассӑн тӗп хулари 61-мӗш шкулта вӗренекен Даниил Леонидов урамра чупса ҫӳреме мар, пушӑ вӑхӑтра ытларах шашка-шахмат хӑми умӗнче ларма юратать. Арҫын ача кунсерен ултшар сехетрен кая мар шашкӑлла вылять. Тӑрӑшни сая кайман. Пирӗн умра вырӑс шашкипе тӗнчен абсолютлӑ ҫӗнтерӳҫи. Ӑмӑрту пуҫланнӑ чух эпӗ питӗ пӑшӑрхантӑм. Анчах хӑма тӑрӑх пӗр-икӗ хут шашкӑна куҫарсассӑнах хама хӑюллӑрах туйма пуҫларӑм. Унсӑр пуҫне мана хирӗҫ вылякансем питӗ нумай йӑнӑшсем турӗҫ, тет чемпион. Ӑмӑртура Даниил виҫӗ тур витӗр тухнӑ. Пӗрремӗшӗ классикӑллӑ, вӑл 45 минут пырать. Иккӗмӗшӗ вунӑ минутлӑ тур. Виҫҫӗмӗшӗ вара чи хӑвӑрт иртекен вӑйӑ пайӗ. 3 минут хушшинче хирӗҫ тӑракансене шашкӑсӑр хӑвармалла. Ӑмӑртусене хутшӑннӑ 14 ҫӗршыври 184 шашист пирӗн Даниила ҫӗнтерме вӑй ҫитереймен. Ара, пирӗн шашист ҫамрӑк пулсан та ултӑ ҫул ҫамрӑксемпе ачасен спорчӗн «Энергия» шкулӗнче ӑсталӑхне туптать. Владислав Сухович тренер хӑйӗн вӗренекеншӗн питӗ хӗпӗртет. Даниил пӗрремӗш утӑмсенченех хӑйӗн типтерлӗхӗпе тата ларулӑхӗпе палӑрса тӑчӗ. Ҫавӑнпа та ҫак арҫын ача вӑхӑт иртсен ҫӗнтерӳҫӗ пуласса эпӗ малтанхи утӑмсенченех пӗлтӗм, тет Даниилӑн тренерӗ. Халиччен ҫамрӑк шашист тӗрлӗ ҫӗрте иртекен ӑмӑртусене хутшӑнса сумлӑ вырӑнсене йышӑннӑ. Унсӑр пуҫне спорт маҫтӑрӗн кандидачӗн ятне тивӗҫнӗ. Малашлӑхра Даниил Леонидов ӗмӗтӗнче гроссмейстер ятне илесси. Анчах унччен унӑн нумай тар юхтармалла-ха. Ҫавӑнпа та хальхи вӑхӑтра та кӗрӗк аркине йӑваласа лармасть. Арҫын ача тепӗр ҫул Питӗр хулине кайма тивӗҫнӗ. Унта вӑл вырӑс шашкисен енӗпе тӗнче кубокӗн ҫӗнӗ этапне хутшӑнасшӑн. Республика кӑларӑм валли Светлана Алекимова, Ольга Алексеева, Николай Яковлев.